Baby, I wẹ le evbare ne u do miẹn evbare. Ya rhie evbare ne u le, ẹmwẹ ya wa gua. Ya sa yi, da wa ne uwẹ kha yi. Evba wa ni, mẹ mọ gha ẹvbo. Iya. Ya rhie evbare ne u le. De emwi ne I ru na sẹ vbe uwẹ, I ma, ah, ah. De emwi ne I ghi ru yi? Enu wẹ ghi ru? Yes. U ma rẹn enu. Wẹ ma take wẹ vbiẹ ẹre. Wẹ ma take wẹ vbiẹ ẹre. Until wẹ you do wẹ take wẹ vbiẹ ẹre nẹ. Evbare uwẹ, mẹ vbe gbe rhie vbe owa nọ. Mẹ khama uwẹ nẹ, I can't eat your food. Babe, why you making all these things? Why you making it difficult for me? Really? Mẹ make it difficult for you. All the way I have me, all the way I have me, I'm making things so difficult for you, really. I ka khama wẹ ya gualọ nọ lọghọ. Enu wẹ ye bu wẹ si, ọ ma gu wẹ ye unu wẹ ta. I have told you I don't have any problem. I khama wẹ, God has vindicated me. I khama wẹ, I don't have any problem. Ọ khama wẹ ya gualọ problem, no, in our level, u ya gualọ. You can't just be here cooking every day for me. Never. Mẹ te rhie evbare uwẹ. Awa. Wẹ nẹ, wẹ, evbare wa mẹ le. Yes. I ma rẹn ne u ya ru. Yes, I ma rẹn ne u ya fi obọ yi. I don't know what you done wrong. I ma rẹn ne u ya ru. I ma rẹn ne u ya commit. Ọ ya miẹn ya. It's okay. Okay, it's okay. It's okay because u do nọ mwẹ ọta. U do nọ mwẹ ọta, ẹ tọ rhie evbare mẹ ni re. But evbare gu mwẹ because evbare khian re. Come and give me food, let me eat. Nonsense. Ah. Why? Really? Wẹ ne otọ ghe ni, vbe a rrie. Wẹ ma te ne uwẹ ru. Wẹ ma te kene uwẹ vbiẹ ẹre. So, uju ne uwẹ te ne kene u vbiẹ ẹre. Let me just swallow the cable now. If not, I can't sleep here with you. Iye. So, iye nai nai. Mẹ ne ugbo na dẹ o, mẹ ne ugbo na dẹ. Hey. Iye na, iye. Iye tama agbọn ẹre. Iye wo ọdafẹn na gele winna. Iye wo tama mwẹ na. Iye ti a to ru. Baba. Iwi. Let's cheers to good life. Cheers, baby. Cheers. Wow. Honestly, I must say, and I must recommend, the last time we take good one. Honestly, I'm not supposed to say this, but honestly, ah, jeez. You might go reach it. You're wonderful. Thank you. Hope today is going to be the best. Sure. Sure. Yeah. I trust you. You're not always sure that that means. Please just stop, okay? I know. I'm usually not like this, but it's cool. It's fine. I've been meaning to ask you. Okay then. You look, to me, oh, I don't know. All right. To me, you look responsible and you look nice. Why do you do this kind of job? Why do you do that? Do you know what? I've been actually crushing on you. So I confided in your friend. Wait, if I may get you correctly, why I like you? Yes. Yes, so this whole scenario is just a setup for us to be together. I'm not a call girl. Wait, you are not a call girl, but I paid you. Did you give me the money? But I transferred to my friend. Ọ ma rhie mẹ nẹ, wẹ ne ọ ya wan yọn. I'm fine, I'm okay, I'm a businesswoman. Yeah. Obviously, I'm a business woman. Are you kidding me? Yes. Wow. That's nice. My one, I like you, corner man. But it's all good. But hope today's not going to be that nice. Like, how you make it? Sure. How are you making? Sure, I like you. Sorry, I'm saying it. I'm not supposed to be saying this, but I'm a woman, okay? Ma mean, you woman come out, woman come out, you like her, come out. It doesn't make any difference. It's No way, in where she's cheap. You understand? It's cool. I like you too. Let's see. And I hope to always see you. Sure, what I'm hearing. So, convince me. Can I get a kiss? Come here. Are you serious? That's nice. Ah, cheers. I don't know if I should ask. I don't need to ask if we can. Let's go. You're funny, right? Come on, let's go. Yeah. Let's go. Thank you. All right. Uwa, egbe wọọ mwẹ. Ọ i vbe khin na. Awanmwẹ ghi vbe owa. Ẹ ghi vbe owa, ẹ ghi rhie evbare mwẹ. Wa sẹ vberriọ ne baba na. Na, vbene vbe te kẹ easy. Ọ ma vbe easy ne uwẹ, vbene ọ ma vbe easy ne irẹn. Ah, so na. Egbe wọọ mwẹ, ma ni ghi rrie vbọ. Tafọmwa, a ghi miẹn vbe owa, a ghi miẹn vbe odẹ. As in, I'm just tired. I'm tired. I think I have to talk to you. You have to. You can't be tired. You can never be tired. Egbe ẹ ti wẹ wẹ. Egbe ẹ ti wẹ wẹ, ọtí yi ni wẹ take no vie. You cannot advise your friends. Wẹ ma advise ẹ. Ituọ. Wẹ ma advise ẹ. Ọ sẹ wẹ nọ. Wẹ ma nọ eke ne ọ vbiẹ nọ. Wẹ ma nọ ẹ. All this while she has been blaming me. Ye mo the problem and the problem, the fault is coming from me. I have gone to confirm. I have told her, eh, mo the fault. I do not have any medical issue. I have tried it myself. And everything is okay. I'm fine. Perfectly okay. But when you try, go and try. Do dey okay. Obviously, ẹ nọ okay. Emwi rrọọ ne u ma ru khama mwẹ. Emwi rrọọ ne uwẹ ru ne u ma ru khama mwẹ. Do you understand? Brother, take it easy. Ọ ma sẹ vberriọ na. Ọgbẹrẹ wa nẹ. She's your wife. She's my wife, I know. You people are family. Emwi a gha sunu vberriọ na, wa i tota, wa i kpe, wa i ta. The fault na vbe a rre ni vbe, wa i vbe rectify the fault by yourself. De ne I ma khama ẹre yi? De ne I ma khama ẹre? Ọ wa ota na, ọ wa ota every day, ọ wa ota, ọ wa so. Ẹ ya gualọ ne ọ lọghọ. Ẹ ya gualọ ne ọ lọghọ. Did you push me out to go and look for my solution for myself? Did you? I went out myself to find the solution to myself, and I was okay. And you would have carried her along. Carry her to where? No. Madam, I have given you the permission. Go outside. Go and find solution to yourself. Ya gualọ ne uwẹ. Dọvbe ne uwẹ ru, ne u ma ru ne uwẹ ta, ne u ma ru ne u khama mwẹ o, ya khama erha, ọ khama ọse wẹ. Ya ta ẹdẹ rẹ egbe ọkhọnmwẹ owa na, egbe ọkhọnmwẹ owa na, rhunmwuda, very soon, you will no longer live with me in this house until you use your mouth to confess what you've done. I've told you. Unu fe ne uwẹ gha viẹ, na je na eve gba ẹre. Who you not tap am? Huh? Is there any problem? Is there anything you are not telling me? My sister, ma wẹ emwi rhọkpa. Did you know, Gary, here, Ladian? Eve gba ẹre na. Because akwukwu ni mẹ bẹghe ba ẹn, ọni fi okun nẹ. Ẹ na ta kherhe na. My sister, na we na, it's okay, it's okay. Let's sit and talk. What's the problem? The problem ro gu mwẹ vbe yẹn. Eh? I vbe na hian find a solution yọ ẹ. Ade, wa tama mwẹ nẹ, Ẹdo ghi gba va gie, A gu ogie guan nọ na ẹmwẹ. I ho ne u werriegbe ta ẹmwẹ ne u tama mwẹ nẹ. Baba, egbe wọọ mwẹ. Vbene I ka ta, I ya ye ta. Ọdafẹn mwẹ a sikẹ mwẹ. Egbe ẹre ẹ kpaegbe. Infection nọ a? Wẹ mẹ vbe ye hospital? Baba, hospital ni ma na i la. Hospital ni ma na i la. E doctor wẹ emwi rhọkpa i ru ọdafẹn mwẹ. Ọ wa dey okay. Ẹn, wẹ ghi sunu? Ne ohan i mu mwẹ yi vbe na, baba. Ọ wẹ irẹn yo ẹre, ọ wẹ egbe irẹn kpaegbe. Iyo, ọkpadun na khin o. Ehọ mẹ ka ya rẹn egbe avbe iyẹn na ni emwa ta wẹẹ, erriọ, okpia gha tie ọvbokhan ẹn na zẹ ọmọ, egbe luẹluẹ, ọ gha ye patu iran tie ẹre ya miẹn okhuo ne kherhe, egbe niẹn. Mẹ Osa, wẹ gu wẹ rre owa na. Mẹ o, ma ma nọ wa. Iyo, Osanobua mwẹ, eghian rri iwinna vbe egbe mwẹ o, eghian rri iwinna vbe egbe mwẹ o. Ma emwi ne I wa gbọn ẹre. Ọvbokhan kherhe wẹ ghi fi amẹ na. Baba, I fi amẹ. Hey! Ọna ẹre na na biẹ obọ gua khara. Wa mu mwẹ nẹ. Ọma, ọma, ọma. Igie ọdua khian rrie emwi. Ọma, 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 ọma. Ọma. Ovbi ẹ wa khuẹ, ovbi ẹ fi oro wa khuẹ. Ma yọ ọghọ bi o. A? Ọ wa gualọ vbe edian, a vbe gualọ vbe edian. Ẹ ma ma miẹn otọ emwi ne ọ sunu mọ. Ẹ mu okpia ni, ne ọ vbe ya ghẹ ghe vbe odọ. Ẹ mọ rẹn. Ne ọ ya rẹn vbene egbe ẹre vbe ye, mẹ wẹ infection nọ, ya wẹ infection vbe mu ọmọ ẹre ghe otọ. Mẹ so, infection vbe mu ẹre vbe. Infection. Ọ? Eghian rri iwinna na, oghe nọ, oghe nọ. Ọsẹ. Wẹ ne Ọba ma kan. Ẹzọ! A miẹn wan na. I ya nẹ ẹbọ ọkpa yan nẹ, ẹbọ ye ẹbọ ọkpa, I ya nẹ iran nẹ ne ọ mobọ siẹ. Egbe vbe na sunu da ọmọ na, I ya khama mwẹ nẹ ne ọ siẹ. Ẹo! Wẹ sẹ. Ya wẹ na ka bọ ne ọvbokhan na ta nian, rhunmwuda vbe eso na fi obọ egbe ye udo. Wẹ ghe ne ọ na rre ovbi aleke, ọ ma na rọnmwẹ ọdọ, ọ na fi obọ egbe ye udo wa ni. Ya wẹ na ka bọ ne otọ, rhunmwuda ọmwa ne ọ ye ibeleku ya miẹn igho. Ọ na ye ibeleku ya miẹn igho. Ọ miẹn igho ni nene, ọ ma ghi zẹ ye ọmwa ni re. Wẹ na khama vbene obọ irẹn ma na vba ẹre, ọ vbe rrọọ nọ, ọ mẹ te la evba o. Ọnii ọ sunu vbọ o, ẹ ne u tama mwẹ. Made. Made. Wẹ emwi ne a miẹn wan na kha? Wẹ wẹ ghe. Ọmọ ni ghi viẹ ibeleku. I ma ya. Ọmọ ọfọma, wa vbe ore vbe gba vbe a khọn vbe ya. Mẹ wẹ ma khọn baba. Ọ, enọbọ rre igho gie evba vbe ni, ẹ sẹtin vbe ogbe nọ gele. Mẹ wa rẹn vbe family iran ni, rẹn gbe iran, uni ọghe iran ni wẹ, emwi ne ọ wegbe vberriọ ẹ sẹtin. Ghe orhiọn wẹ ghe ọmọ. Ha? Baba. School na vbe a ye school vbe Ẹdo wo. Baba, okpia ne I rọnmwẹ na, ẹ i zẹ ọse vbe rre school. Ẹ vbe nọ, I ma rẹn okpia, okpia eva kpa ka ye miẹn ẹkẹ ne a ya biẹ mwẹ na mu otọ. Avbe avbe oghian mwẹ khin na ne ọ vbe wọ na yi ma. Mẹ vbe wẹ ne ọ ma ghughe ne imẹ vbe ghughe na viọ obọ ye otọ na gba fẹ. Ha? Mẹ vbe rhie aghọmwa. Wa Wa na miẹn wẹ emwi ne ọ ma vbe bu imẹ dee nẹ, evba ni ivbi agbọn na wa do gha wa akọn vbe kita. Ha? A miẹn wan na, ọ gha fi ẹre. Wa gha ye ẹdẹ ọkpa vbe sẹtin ru iro na na miẹn eke ne Ẹ o. Ẹ o. Ya so owa, ya ye vbe wẹ ne ọ gha sa mẹ, fi amẹ nẹ, ne ọ ye ro egbe ẹre. Ha? Tobọ ne ma sẹ ọre, a gha rhie ilo vbiẹ. Mẹ miẹn egbe ọna dẹ, ehọ mẹ ya rẹn wẹ, okpia i tie ọvbokhan rẹn wẹ, ne iran gba do zẹ ọmọ. Ọ wẹ, ebi nọ te kpan fua. Uwẹ sẹ. Ọ fu uwa egbe o. Uwẹ sẹ. Iye bọ gba wu jare jare. Uwẹ sẹ. Ọ fu uwa egbe o. Ọ fu uwa egbe. Ya ke sùn. Nobody. Dọmọ. Egbe vbe vbo? Irọ guan. Ẹ na ẹdẹ si ta. Rhunmwuda ne imẹ ye na, ọ vuọn ọghe mwẹ sokpo. Ọ sẹ emwa nẹ baba. Imade, ke ẹdẹ a dee, ọ mwẹ emwi sunu sunu vbe uwu uwobọ uwobọ. Sokpan I wa rre ni do kha Imade. Ma na i vbe gie ọmwa rrie ọbiu, ne a ya gualọ otọ vbe ọ ghi sunu. A ghi yo, a ghi rre vbe ne ọbiu ta rre wẹẹ, ẹzọ ne Imade vbe owa gha rinmwian vbe ẹghẹ, a wẹ ọse na ye na. Ẹre na. That's it, no. Huh? Ọ i mwẹ egbe a muẹn. Ọnii I ta na. Ọ i mwẹ egbe a muẹn. Ẹmwẹ ọmọ ma rria ẹre. Ẹmwẹ ọmọ ma rria ẹre. Ma ya rẹn wẹ vbe ọ rhirhi a ye ọkpa iran eva tie ra. Sokpan, wẹ ni gha. Iran wẹ iran mwẹ ọdọ. Iran wẹ iran mwẹ ọdọ. Nọbọ rre mu ọhọ nọ na. Ọ te ma vbe obọ na, irẹn te imẹ vbe ibata ne wẹ gba ne ya kie ye. Wa ghẹ mwẹ o. Iran wẹ iran mwẹ ọdọ ghẹ. Ovbi mwẹ ghe ọ ma si okpia ne ọ gha rẹn mwẹ. Ovbi mwẹ ghe ọ ghẹ khian nẹ. Ọ vbe ghe ọ ghe. Na odẹ ghọghọ ni nọ, wa gha khian, wa gha khian. A gberra evba nẹ, a gberra evba nẹ, wẹ ghe ọse mwẹ ọghe. Ẹn, a gberra evba nẹ. Ọghe ọse ni, ẹ i mẹ ye ya rhie owẹ yan wẹ a dee. Nọbọ rre, da ẹre mwẹ la wo. Okhọn ni na, ọ tua sẹrriọ nẹ na wẹẹ, ọdafẹn Imade gha ghi sikẹ Imade, ne iran do sẹ zẹ ọmọ. Four wheel wa, ọ rrie otọ. Ne iran ku ẹgo. A wẹ egbe ghi kpa. Wẹ egbe ne okpia, ọ wa luelue. Ugbẹn vbe ma sẹ ne ọ wọn ẹre ra? Ugbẹn vbe sẹ ne ọ wọn ẹre, ọ gigigi ọ gbu. Ẹ o wiẹ, ẹ o ta. Ugbẹn vbe sẹ ne ọ wọn ẹre. Ẹ o wiẹ, ẹ o ta. Ẹ dọkpa na kha na. Vbe a ghi ya miẹn otọ ẹre na, a wẹ ne okpia na i kpa. Ọ na wẹ ne irẹn yọ ghi ye na agbọn vbe obodo. A wẹ ọ ghi wi ọ ye vbene a wi abẹgbẹn yin okhuo rre. Baba, imẹ vbe gie yọ, wa vbe kha vbe mẹ kere. A na wẹ ọ ghi gie la nian. A ye na wi abẹgbẹn yin okhuo rre. Vbene Imade ma zẹzẹ na nian, Imade ma di iwe gbọ re, ne ọ gbu. A wẹ ọ gha sẹ vbe ọ ghi guọghọ, ewi nọ te wa rre otọ. Wẹ ne Imade kha vbe ọ ru, wẹ ne Imade kha vbe ọ ru. Na deba mwẹ gualọ otọ vbe ọ gha rre vbo. Wẹ ne Imade kha vbe ọ ru, ọ ma kan mwẹ kan Imade. Nọbọ rre la wo, la ọ na gu mwẹ tie ọmọ na ghẹ owẹ. Na la ọ, ne iran sa ye egbe unu kherhe kherhe. Ne iran vbe tie iran, ne iran sa mẹ ye unu, na vbe gie. Na la ọ. Emwi kherhe ne ọ rre egbe Imade, ọ ka khian, ẹrriọ ọ ka ye. Imade, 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 ọ ka mwẹ kan mwẹ ra? Ọ vbe ka mwẹ kan mwẹ, ọ ka mwẹ kan mwẹ dọkpa. Na ghi na bu mwẹ rre na nian. Ma deghẹ I miẹn fian ye. Ọ wa mu imẹ azẹn na, ọ wa mu imẹ azẹn na, ọ wa mu imẹ azẹn. Eya, vbe na kọ mwẹ ma ye. Odo wa mwẹ furre. Vbe ye vbene u ye mwẹ. Vbe ye vbene u ye mwẹ. Eghi kọ yin mwa rre, ọ wẹ mu imẹ azẹn na. Ni sọ na vbe ọ bẹrẹ wa la na. Ate wa mwẹ vbe ma nọ, ẹmwẹ ọ ma ta na. I ma deghẹ I miẹn abẹkpẹn vbe oko. Lahọ, na gu na tie ọmọ nẹ. Lahọ, wa ghẹ mu azẹn o. Wa mu azẹn o. I ma gba eva vbọ. I ma gba eva vbọ. Deghẹ ne u na gho mwẹ tiko yọ nẹ sin. Ẹvbo na gba nẹ. Vbene I ghe wẹ nẹ iyeke ruẹ. Vbene I ghe wẹ nẹ iyeke ruẹ. Iyeke ruẹ. Iyeke ruẹ ke ba mwẹ. Iyeke ruẹ. Na la, na ruẹ. I wa rre ọghọ mwẹ. Wẹ wa do mu azẹn. I wa rre ọghọ mwẹ. Wẹ do mu azẹn. Ọna ma khe emwi mwẹ o. Ọna ma khe emwi mwẹ o. Ọ wẹ emwi ne imẹ, I wẹ kpọlọ gbe. Ọmọ wa gie wa vbe dama ya. I wa rre owa mwẹ. Wa de do mu azẹn. Bẹdiji, Izẹyi, u gha de họn mwẹ na vbe ọ ghi na mwẹ, Usakọnde ne ọ khin. Izẹyi gha rre ma sin, Usakọnde wẹ nẹ. Ọ gha rre ma sin, Usakọnde wẹ nẹ. Uwẹ ẹse ne ọ bọ rre, ka bọ uwẹ ẹse vbe ẹdẹ nẹ na. I wa ka bọ ghọghọ rhunmwuda vbe ẹdẹrriọ mẹ ma te kha gha werriegbe sẹtin ye tie egbe iko ne ọ ma vberrian katekate na ye unu kan evbọ zẹ, uwẹ ẹse, ka bọ kpọnmwẹ wẹ, ọnii rhie ma wẹ, ọ wẹ mwẹ ọ ye vbe ọmwa, a ya zẹ ne ọ bọ rre, dọlọ ẹvbo na, ẹghẹ lobọ wẹ fo, ọ gha fu egbe ma ya vbe ma, orhuanmwẹ ẹko yọ. Baba, erriọ a miẹn ne a gha ta dee, a i si obọ ẹre ghe keke ne iran ke de vbe odẹ do vbe rre. Ekpa ghi ma de vbe owẹ. Ọzuọ a ma re mẹ. Lẹgha. Ọzuọ ẹ a ma re mẹ. Ka bọ kpọnmwẹ orinmwẹ. Wa fu egbe. Wa vbe miẹn okpia ne ọ sa mẹ ye uẹ to vbe zẹ. Ẹ ne ọ zọ ẹzibolo. Atọ. Yọ emwi jena jena ya bẹ. Ne la ọnii wọ furre jena jena ya bẹ. I gha re, ọmọ okhuo ẹre nọ, ọ sẹ okpia. Ẹ i re ọgbẹn eso, ọ ka gele ni dede. Ọbọre. Ọkhọ, ọkhọ. Orinmwẹ, wẹ vbe oyi? Baba. Mọ fọnmwa. Baba. Wọn vbe ọmọ na nọ fua. I ma dee. Ya ye uhọnrẹn. Uhọnrẹn, baba. Ẹriọ. Ighe. Emwi erha rre. Rhie mianmwẹ. Wẹ ghẹ ghẹ. Ọdọ ne ọ ghi rọnmwẹ ni khin. Wẹ, ọ gha wẹ ne iran ku ikuebu ba ẹvbo ukpo. Ne iran zẹ ọmọ. Ne iran zẹ ọmọ. Egbe ne okpia gha ru ẹre ro. Ewi nọ te wa kpan fo. Ọ gha ru ẹre ro. Iku i ghi vbe uhunmwu. Ẹ kpaegbe. Iran gha rrọọ odidọn fi ẹdẹ ugbe. Ah. Ne okpia ne ọ rẹn vbe egbe irẹn ye ẹre ne ovbi ẹre gha dee, a ke miẹn wẹ ọ rhie ẹre zẹ vbe amwẹ, ọ ghi na khian ladian. Ọ ghi ladian, egbẹre na to kpakpakpakpakpa. Uyẹn. Ne irẹn gu uku zẹ vbe edanmwẹ okaro, ọ ghi ra kpe odọmwọ. A wẹ ọ vbe fua. Ọ na wẹ wa ghi na yi irẹn vbenian. A ya sẹ eke ne I ye. Wẹ ọre na yo, ka re wẹ odẹ owa vbe dia iwinna ke. Imuẹmwẹ ne kherhe ne ọ gha rre otọ na muẹn, a la owowo. Imade, uwẹ Johnny kha wẹ ọtẹn mwẹ, ọ si uwẹ gbe. Ẹ dẹdẹ tie vbe unu ya muẹn na. Sokpan, ẹdẹ a vbe, ẹ ma ma gui. Ne ọmọmọ ku, ọ muẹn gbe otọ. Ne ọmọmọ ku, ọ muẹn gbe otọ. Imẹ ghi nọ wẹ ọta na nian. Wa ya ye igho sunu sẹrriọ. La ma fo, mọ fo ma. La. Vbe ma o. Wa ya ye igho sunu sẹrriọ. La. Ne na na miẹn wẹ, ena ya na do a sunu da ma dee. Owa ọdọ ghẹ na, pack and go. Ẹ a ghi kẹ. Ọmọ ghẹ bẹghe. Baba wa dọmọ. Osa wẹ sẹ wẹ ẹdẹ vberriọ na, ọ sẹ. Agbọn ya wa vbe si koko na. Erha rre emwa, irẹn rre emwa. Ọdọ na wẹ. Ọna, ọna, ọna. Erha mwẹ rre emwa. Osanobua wẹ sẹ. Baba, odẹ ghi ma dee na. Odẹ vbọ nọ na, ne I wa ghe emwa na. Ghẹ vbene u na rre emwa na, emwi ne iran wẹ. Baba, wa rẹn emwi ne ima dee na si yọ mwẹ ebe. Baba, rhunmwuda ima dee na, ima dee ne ọ rre emwa na. Erha mwẹ, iye mwẹ na wu, I ma miẹn igho rhie ne iye mwẹ. Igho ne iran te rhie nẹ, I na zuẹ ye uhunmwu dan na. Ah! Otọ ne uwẹ mu khian? Otọ ọghe erha mwẹ ne I vbe mu khian, ne erha mwẹ na ya sẹ mẹ wẹ ya fẹfẹfẹfẹ vbe ẹvbo na. Ne ọ ma rẹn ghe erha mwẹ ya sẹ mẹ vbe ẹvbo na ẹrọ, rhunmwuda ima dee na na. Ah! Ima dee na ne ọ rre emwa na. Igho ne erha mwẹ rhie mẹ, ne I ya kie ẹki ye Ẹdo. Ima dee na i zọ ẹre na. Ah! Ima dee ọgbẹki mwẹ ni, ima dee ne ọ mudia ye emwa na na. Ne ọ wa tota ye emwa na gẹgẹgẹ na. Ima dee ọgbẹki mwẹ ni. I wa vbe ta, I wa vbe degha owẹ ban, I na wa vbe ta, I na wẹ, ẹ vbe gberra ni. Eh? Stone na nọ mẹ gbe. Vbene imẹ gu ẹre guan na na, stone wẹ wa ghe na, ogẹ wa gbọlọ gbe nian na. I mẹ ghi 30,000 ne I ya ke igue do kie stone na. Eh? Okay, ẹ kpọlọ, ini igho nọ? 50,000. I rhie 50,000 ye ẹki na rre. Unu nọ I kẹ wẹ. Ọkọ, u ghe mwẹ ghi mu egbe vberriọ na. Avbe ukpọn na, na vbe wẹ ọmwa ne ọ khian ukpọn ghe vbọ ye, ẹ na vbe viọ eva na. I mẹ ye ebe. I mẹ rhie igho ghe, mẹ rhie ye ẹki werriegbe. E te ivan nọ, e te ivan nọ. Okeke ne uwẹ vbe a tọn si da nọ ọmwa ni. Sẹ, wa lele okpia vbe ma wẹ. Ọnise, ọnise. Ya, ya. Igho na na wa gie. Eh? Okeke ovbi atọn amẹ nian, ovbi atọn. fian ọghọ mu ye otọ, mi ma get. What in NEPA? Iye mwẹ. U ma rọ mwẹ thief wa ẹ. Vbene u ya guan na na, wa ya ha, wa ya ha. Vbene u gu mwẹ guan, ma, u na i gie ẹghẹ na ya gie. I ma wẹ 5,000, I ma wẹ 20,000. No, ma mu ni 250,000. Ah, Osanobua wẹ sẹ wẹ a rrie. Ulue! Ejo, ule 250,000. Wẹ ya? Oh, Jesus. You know wetin I wan do? Mudia, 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 mudia. 250,000. Una mu na yaya ẹdẹ to. Ẹ, uwẹ a gbe imẹ wa, vbe na wẹ emwi na yi? Eh? Wẹ wa gbe imẹ wa ni wẹ ni ye. 250,000 naira, ọ na go yan mwẹ. Ẹ a gualọ rhie. Sokpan ẹ nọ mwẹ kevbe na. Lare. Wẹ i na miẹn nene igho? Eh? Ẹ ya wẹ egbe na. Wẹ ko mi ya gbe imẹ wa. Ya gbe imẹ wa. Ẹ ya gun imẹ. Ya gun, okay. 250,000 na ye kiri. U nọ yi kẹ vbọ? Ọnise, Ọnise. Ọnise, Ọnise.